Пу чылда кірес чӧрізін часхыда иртірерге кирек полғаннар, че эпидемия ӱчӱн ол чылдырыл парған. Пӱӱнгі кӱнде хатығлас режимі ам даа тоозылбады. Че тик грипп тоғынҷылары кірес чӧрізін 21 июльда иртірерге чарадығ алыбысханнар. Чонның азынада чоохтазып, санитарнай кирексіністерге тудынарға сурынғаннар. Андағ даа полза, кӧбізі олаңай ла маска чох парғаннар. Социальнай дистанцияға даа хайығ салбааннар. Роспотребнадзор Ағбан чуртағҷыларына чӧрісте араласпасха чӧп пирген. Ӧӧнінде андар улуғ частығ кізілер килче. Ағырығ оларға тың сидіксіністер ағылча. Че чыыл парған чон хорғыс чох парған. Кӧбізі Худайға ізеніп, аның холына пирінібіскен. Пу чылда абыстар Ағбан орамаларынҷа Худай Іҷезінің хурубас айах омазын апарғаннар. Ол араға паза пасха даа чабал нимелерге кір парған кізілерге полысча тіпчелер. Ідӧк чуғынҷах ағырығ пістің чирдең парыбыссын тіп, Худайға пазырғаннар. Пазырчабыс. Прайзыбыс пазырчабыс. Пу городтың ӱчӱн, хайда чуртапчабыс. Семьядаң ӱчӱн. Прай кізілернің ӱчӱн. Ам коронавирус ағырығ, аның тоже пазырчабыс. Чтоб пістің городта кізілер ағырбааннар. А хаҷан кӧп кізі пазырча. Орыс тілінең тіпчелер соборный молитва. Хада пазырчатса кізі, Худай піди оның иссе пістің пазырғаныбысты, чооғыбысты, пістің сурынчатханыбысты. Прай пу чӧрісте 300-ке чағын кізі араласхан. Оларға ГИБДД тоғынҷылары машиналарны тохтадып, чол асханнар. Аның ӱчӱн орамаларда тудығлар полған, водительлерге чолда турып сахтирға киліскен. Кізілер аймах-пасха иконалар хада апарғаннар. Оларның аразында халғанҷы орыс хан Николайның омазы кӧрін парған. Пу Николай Второйдың, хайди тіпчелер, кізілер, минің улуғ іҷем, улуғ абам чуртааннар ол туста. Чоохтааннар, что ах хан, чахсы чуртааннар олар. Прай киртініс полған. Ипти-тапти, пала кӧп тапханнар. Аннаңар тадарлар тоже кӧп полғаннар. Пазырғаннар. Ам че пілчезер хайдағ. Вообще ниме. Ікі, пір пала. Ирткен чылларда кірес чӧрізінің араласчыларының чоллары хайғай узун полҷаң. Пӱӱл Ағбан ибіре чӧр килгеннер. Анзы ізігнең паза хатығлас режимінең палғалыстығ. Амды наа ағырыбысханнарның саны ӧспезіне ле ізенерге халча. Сергей Чебодаев, Анна Грек, хабарларға.